السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, kito samo bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala, khususnyo kito di male Jemaat. Jadi, nok kecek male ni nyo, iaitu tentang semaye qasar. Banyok ore-ore duk tanyo tentang semaye qasar ni. Jadi, semaye qasar ni, iaitu maksud semaye qasar tu maknonyo kito semaye hok 4 rakaat wi jadi duo. Maksud semaye qasar tu ialah hok 4 rakaat kito semaye wi jadi duo. Pah tu jamak, maksud jamak tu kito hipun semaye Zohor sekali denge Asar, atau Asar sekali denge Zohor, Maghrib sekali denge Isya, Isya sekali denge Maghrib. Buleh dok? Jawabnyo, semaye qasar ni harus. Harus. Maknonyo, setengoh ulamo tu kato bilo harus, maknonyo kalu kito semaye cukup tu lebih afdal lah. Ha, gitu. Tu makno harus. Sebab gapo harus? Kerano Allah Subhanahu wa Taala sebut dale Quran, Tuhe kato, "Wa idza darabtum fil ardi." Wa idza darabtum, dan apabilo kamu musafir, fil ardi, di muko bumi, falaisa alaikum, maka tidak menjadi di atas kamu saat itu junahun, sepik. Apabilo kamu musafir di muko bumi, maka tidak menjadi kesepitan atas kamu. An taqsuru, tidak ado tekene bahawo kamu qasar, makno buleh lah. An taqsuru minas salah, bahawo kamu semaye qasar. In khiftum, jiko kamu takut, an yaftinakumul ladzina kafaru, bahawo difitnahkan kamu oleh orang-orang kafir. Sini ni maknonyo harus buleh. Buleh qasar. Jamak suku keno bezo di antaro jamak. Jamak tok semesti musafir. Qasar ni mesti musafir. Tak leh. Kalu kito tak musafir, kito nok semaye qasar tak buleh. Melainke ketiko kito buat haji, mako di sisi jumhur ulamo, kito buleh semaye qasar jamak di Arafah dan di Muzdalifah. Di Mina, di Mina kito semaye qasar sahajo. Itu ore panggil qasar dan jamak sani tu buke kerano musafir. Di sisi jumhur ulamo, iaitu kerano kito nusuk, kito wak amal ibadat haji, diberi atau dibolehkan. Buleh kito semaye lah tu. Ketiko kito buat haji, hok tu ore panggil kerano nusuk, buke kerano musafir. Sebab tu ore mazhab Syafi'i, hok gi mukim Mekah 40 hari visa ke, kito mukim di Mekah ore panggil. Mako pado ketiko tu tak buleh kito nok semaye jamak dan qasar di Arafah dan di Muzdalifah dan di Mina. Keno semaye tamam. Di sisi mazhab Asy-Syafi'i. Adapun jumhur ulama, Maliki, Hanafi, Hambali, semayenyo iaitu qasar dan jamak. Deh, di Arafah dan di Muzdalifah. Hok ni ni ore panggil kemudahe lah. Agamo Isle ni kito keno ingat lah bahawo agamo Isle ni agamo mudoh. Agamo hok turut fitrah. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. La tabdila li khalqillah, dzalikad dinul qayyim. Fitrah hok Tuhe ciptakan manusio di atasnyo. Tidak ada pertukaran pada fitrah yang ada dalam diri kito sakni. Semuo sakni tu Isle ni mudoh, tak ado payoh gapo. Pah tu pulo Isle ni nok wi kito sene. Nok wi kito sene di dunio dan di akhirat. Ha tu Isle. Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Tuhe tidak jadi dale agamo ni sepik, susoh, tak ado. Nah, dan ado hadis riwayat daripado Ya'la bin Umayyah, qala, dio kato, qultu li Umar bin Al-Khattab. Aku berkata kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, qala Allahu ta'ala, "Falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas salah in khiftum." Ya'la tanyo Sayyidina Umar kato, Tuhe royak, maka tidak sepit di atas kamu bahawa kamu buleh qasar semaye jika takut fitnah ore kafir. Pah tu dio tanyo, dio kato, "Wa qad aminan nas." Sedangkan ore sene belako doh ni, tak dok takut, tak dok pere po. Pah buleh dok qasar. Qala Umaru, berkata Umar radhiyallahu anhu, "Ajibtu mimma ajibta minhu." Aku here daripada bare hok mung here daripadanyo. Hok mung duk raso pelik tu, aku raso pelik jugo. Fasa'altu Rasulullah, aku tanyo doh. Fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika. Aku telah tanyo doh Nabi hal ni dulu. Nah, faqala, maka Nabi kata, "Sadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum, faqbalu sadaqah." Semaye qasar ni sadaqatun, sedekah. Tasaddaqallahu biha. Tuhan sedekah dengannya alaikum, di atas kamu. Tuhan sedekah nak wi puak kita sene. Faqbalu sadaqatah. Maka terima sedekah Tuhan itu. Sebab tu dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal berkata, bila kita qasar, bila kita musafir, hendaklah kita semaye qasar lebih afdal. Kerana orang panggil rukhsah. Rukhsah ni peluang hak Tuhan wi, mugo gak orang beriman ni ya gini. Orang beriman sungguh ni tak tinggal sunat, tak tinggal apa, ya kacau semaye sunat. Dan as-salafus salih dulu tak tinggal sunat-sunat, semaye sunat qabliyah lah, ba'diyah. Dah. Apa kata kita musafir ni? Kita, apa kata kita musafir, kita qasar. Qasar tu kita berasa tu, berasa satu nikmat hak diberi oleh Allah. Tuhan nikmat, Tuhan wi kita tu. Berasalah tu bila ini tak kena semaye pak weh. Berasa nikmat. Mugo kita ni kacau kan? Kacau maksudnya kita usaha nak buat amal ibadat kepada Allah. Lepas tu Tuhan wi peluang seringai, rasa nikmat Tuhan wi, rasa mujur gitu kan. Dan semaye sunat pun ya guguh bih. Pahala tu buleh. Pahala tu buleh semata, kerana di sisi Tuhan, Tuhan kaya. Bukan kita duk semoh orang ni, semoh Tuhan. Nah, wa man kafara Dan sapo kufur Tuhe, fa innallaha ghaniyyun hamid. Mako sungguhnyo Allah Ta'ala Maha Kayo hok dipuji. Tuhe ni luah. Luah pahalo Tuhe nyo. Kalu kito ni, kalu kito wak saloh ke, wak jahak, tok tuka kejahate wi jadi kebaike. Tok tuka kalu ore. Meme wak jahak dio jadi jahak situ. Tok tuka kato kejahate tu jadi kebaike dok. Tapi Tuhe dok. Ore jahak, ore tok molek, bilo dio gi buak kebaike, Tuhe tuka amal kejahate dio sak ni. Bilo dio tobak, dio gapo semuo, dio sesa, mako Tuhe tuka jadi kebaike. Tuhe sebut, "Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha." Melainke ore tobak, hok beramal dengan amal soleh. Illa man taba, melainke ore tobak, wa amana, dan berime, wa amila amalan saliha, dan dio beramal soleh. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mako Tuhe tuka kejahate dio sak ni tu jadi kebaike. Wa kanallahu ghafurar rahima. Dan adalah Allah Ta'ala tu Maha Pengampun, Maha Pengasih. Ha, tu Tuhe Allah. Allah hok kito duk semoh ni. Hok kito duk tunggu, iktikaf. Wa antum akifuna fil masajid. Hok kito duk tunggu Tuhe, tunggu nok semaye, tunggu nok wak amal ibadat, tunggu situ dale masjid, kito duk tunggu dio. Tuhe ni, Allah Tuhe yang Maha Pemurah, lagi pulok Maha Pengasih. Nah. Ha, tu. Ni Saidina Umar jawab lah tu, tu makno kato, nah, semaye sak ni tu, semaye qasar ni, buke nanti ketiko takuk sajo dok, ketiko sene pun buleh. Sebab tulah ulamo ijma'. Semuo ulama ulul ummah, semuo ijma' di atah haruh qasar semaye dale musafir, samo ado semaye musafir di lauk atau di darak atau udaro, di atah langit. Betul. Cumo semaye di atah langit sak ni tu, kalu kito nok naik kapa, semaye ketiko naik kapa ni, kalu kito sebelum pado nok naik kapa tu masuk waktu doh, dan di hujung perjalane kito bilo sapa habih waktu, mako wajib kito keno semaye belum daripado naik kapa. Keno wajib semaye jamak takdim lah. Kerano gapo? Kerano kito sapa sano tu, sapa sano tu habih doh waktu. Deh. Ha, tu. Kalu kito semaye naik di atah kapa, mako kito de di hujung perjalane kito hak ni tu. Nah, de sano buleh semaye sano, mako harus kito niat jamak qasar di sano, tak apo. Supo kito gi Mekoh naik pukul 10 kapa, sapa asar deh maye. Nok maye di atah kapa jadi susoh. Dan ado ulamo kato semaye atah kapa tok wajib doh. Syekh Ali Jum'ah. Ulamo Mesir, hok perjalane sak ni tu, hok tidok buleh menentu waktu. Hok tok leh menentu waktu, keno nanti semaye nu. Sebab gapo yo? Sebab waktu tak dok. Deh, tapi banyok ulamo tu keno semaye. Nok kiro waktu mano? Kalu kito nok semaye di atah kapa, nok kiro waktu mano? Kiro Waktu rumoh kito dak apo. Maknonyo, kalu kito nok naik pukul 10, sapa pukul 1 maye. Kiro waktu rumoh kito tak apo. Sebab gapo? Sebab ore panggil hok ni ni ikhtilalul alamah. Masalah fiqh panggil ikhtilalul alamah. Alamat cedero. บกพร่อง, jadi nok tentu tak leh, nok tok di mano je pukul berapo kito nok tok tak leh. Maka pada ketika tu ada hadis Nabi sebut, apabila Dajjal turun, sehari mula-mula supo ngan setahun ke? Sehari mula-mula hok Dajjal turun ni. Nah, lepas tu sahabat tanya, adakah cukup kita semaye lima waktu atau kita kena semaye, kalau lima waktu ko berapa bulan sekali? Nabi kata, "Faqduru lahu qadrah." Adalah hadis sebut, maka hendaklah kamu ukur kadarnya. Maknanya, ukur kadar ni kok di antara semaye Zuhur dengan semaye Asar lebih kurang dah 3 jam setengah. Maknanya masuk waktu lepas 3 jam setengah. Maka semaye Asar walaupun duk ceroh homo pun. Nah, mugo setahun dio sehari mula-mula tu supo ngan setahun lah ni. Lamo, pas nok semaye lah tu. Nabi suruh faqduru lahu qadrah. Suruh ukur. Makna kata, ulama kias di atas hadis ni, ketika naik kapal ni, kita kias lah atas tu. Maknanya, kena kira situ lah. Ha, tu. Dan ada hadis ulama, apa ni, ada pendapat ulama, orang hok poso misalkan deh. Poso di negeri Kuala Lumpur. Cerah homo kali cerah, gelap-gelap homo. Maka ambik hadis ni, faqduru lahu qadrah. Ukur. Negeri hok yang paling molek, hok paling sesuai sekali, iaitu turut Mekah, 16 jam lebih. Gitu. Poso. Tu hal poso no ya. Semaye hok buleh qasar ni, iaitu semaye empat lah. Kalu semaye duo tok leh. Semaye tigo tok leh. Sebab tok leh kito nok qasar subuh, maghrib dengan ijma' ulama. Tak buleh. Ha, tu. Kerano dio maghrib ke, nok qasar kerano yo tigo. Nah. Ha, lepas tu subuh pulo. Subuh ni tu kalu kito qasar kok, yo tak ado jadi syafa', tak ado jadi gudak lah. Jadi witir pulo di sekaat. Sebab tu tak buleh nok qasar. Qasar hanyo buleh hok semaye empat sahaja. Semaye nazar buleh qasar tak semaye nazar? Kalu kito nazar ke? Nazar ni, nah, tak buleh kito nok semaye qasar nazar. Contohnyo, kito nazar, nah, bilo kito nazar, kalu, nah, kito nok semaye qasar misal, kito nazar. Bilo nazar, walaupun musafir, nazar kan? Ha, kalu aku sani tu, nah, buleh bendo sesuatu, contohnyo aku nok gi semaye Zuhur situ misal. Maka pada ketika tu tak leh kito nok qasar, tak buleh. Nah. Dalam musafir kepada dua rakaat, tak buleh jugo. Kerana semaye nazar ni tu, kita nazar kena semaye cukup. Dan sebab tu jugo, tak leh qasar semaye sunat empat. Nah. Ha, empat rakaat sebelum Zuhur atau sebelum Asar, tak buleh qasar. Nah. Ha, kepada dua. Nah, sebenarnya adalah ulama kata semaye empat sunat tu. Tapi banyak ulama ni semaye dua-dua. Masna-masna, dua-dua. Dan serupa tu juga kalu kita ni tu, kita nok qada semaye, hok kita tok semaye tekoh kita duk hadar, tekoh kita duk kapung, tak dak musafir. Neh, apo kata kita nok qada tengoh kita musafir tu nok qasar, Jawabnyo tak buleh jugok. Kerano yo lekak di atah zimoh tanggungjawab kito, belum ado kito musape lagi ke. Nok gi uboh tekoh kito musape tak leh. Deh. Ha. Adopun kalu kito musape ke, mako kito tok semaye. Neh. Mako buleh dok kito qada? Kito tok dek semaye ni kito qada musape, wak duo. Nah. Hok ni pun khilaf ulama lah. Tapi hok banyokke ulama, hok zahir kato buleh. Mugo kito duk dale musape ke. Nah, tapi keno duk dale musape jugok lah. Tok dek semaye hok ni tu, contoh duk sibuk ke. Keno qada, qada hok ni tu, contoh kito supo lemoh duk kelik Mekoh tu ke, kelik Mekoh kade-kade di matok tok lu. Deh, gi sapa pukul 10, 11 kereto pun lambak nge hakuk bare, hakuk gapo, kaba-kaba tekelak. Duk main bare, duk main gapo tu lupuk ko panggil faitah. Mako buleh dok kito nok semaye zohor hok kito lupuk sakni, contohnyo lah. Nok semaye duo rakaat, buleh. Tapi denge syarat duk dale musape lagi. Jange kito tu kelik sapa rumoh doh. Nah, ha, kalu kito kelik rumoh doh, tak buleh tu. Deh. Alah tu. Pah tu nok buleh musape, nok buleh semaye sakni tu keno musape jauh mano? Nah. Semaye, tidok buleh qasar semaye melainke apabilo sape ni jauh. Kalu dekak-dekak 30 kilo kito ni tu tak buleh. Yo keno lebih lah. Lebih berapo kilo? Dale mazhab Syafi'i ni 82. 82 kilo. Mazhab Maliki 86. Mazhab Hanafi 96. Yo kiro kilo gitu, pah yo mari ukur semulo. Tubik 96, hok rumoh kito ni, tok guru rumoh kito pakai 96. Kerano tok guru kito ni banyok cerumak ke. Cerumak belako, bilo cerumak ni jadi 96, mugo hok paling ihtiyat, paling jauh. Mako kebanyoke ulamo Taning ni ambik 96. Tanyo sapo pun 96 lamo-lamo. Nah. Ha, tu. Pah tu kito nok semaye 82 buleh dok? Buleh, tak apo. Nah. Cumo nok buleh kito sakni tu, nok buleh semaye qasar musape sakni tu, keno musape tu haruslah. Neh, lah mano? Supo nge musape haji contohnyo. Waktu wajib kito musape, tapi bendo tu haruslah buleh kito qasar ni. Mugo kito musape gi wak haji. Musape untuk baik ke. Musape nok gi main judi, tak leh. Jale apo? Oh, tak apo. Atau musape sunat, supo nge musape gi cari ilmu. Musape harus, musape harus ni supo denge musape menego. Atau musape makruh. Musape makruh, musape sore, gi sore. Gi sore ni makruh. Kito gi mano-mano sore ni makruh. Yo keno duo. Paling kure duo. Tapi kito ni sore hok mo kito dok gi. Buleh sore. Dok gi Indo, dok gi mano tu sore hok mo. Jadi biaso mano, jadi sore, yo gitu-gitu gi. Piye berkali nok jadi sore hok mo. Dok gi Mekoh gitu pun sore. Koh mulo-mulo gitu. Jadi sore hok mo. Neh, tapi rumoh duo hok mo. Oh, kato sore deh, rumoh duo. Nah, duo nge kito lah. Buke bini duo, tapi nah, duo nge kito. Jadi ado duo sokmo rumoh. Neh, tapi kalu dok gi tu ni tu banyok sore. Ha, tu. Jadi musape tu ore panggil keno musape hok harus. Dan tak harus qasar semaye apabilo sape kerano maksiat. Neh, supo nge nasyizah. Nasyizah ni ore tino hok derako suami. Maksiat. Lari pado tok laki ke. Deh, maksiat nok sape tok leh. Nasyizah panggil. Nusyuz. Dan supo tu jugo. Ore hok duk perompok tepi jale, jale lah. Duk ci ambik duit ore semuo ni tok leh. Sape kerano zina. Kerano pere ore Isle, tok leh belako ni tu. Dah. Dan jikalau seore ni sape gi kepado satu tepak, tapi turuk ore lah, supo nge bini turuk tok laki. Yo tok tahu kato nok, tok tahu. Nah, sebab sape, yo tok tahu sebab apo. Mako hok tu dikiro ke haruh lah. Hok tok tahu, apo bini turuk tok laki nok gi di mano, tok tahu lah. Neh. Dan apabilo seore sakni tubik rumoh niat sape haruh. Po gi sapa tengoh jale, demo ajok gi tengok goye, tengok po, wak maksiat. Nah, mako hok tu tu tok leh nok maye qasar. Kerano gapo? Kerano bilo Tuhe, bilo buleh, makno kato sokong tu. Sokong maksiat. Oh, nok gi tengok, nok gi main mengaruk, sakni tu buleh semaye duo. Buleh kapuh sene, nok gi senenge. Jadi, makno kato sokong maksiat. Sebab tu belawe lah, sebab tok buleh tu. Nok kiro kato kito mesape tu bilo? Nok kiro kato mulo mesape tu bilo? Neh. Jadi tok haruh kito nok qasar semaye melainke apobilo berlaku mesafe. Lah mano berlaku mesafe? Iaitu denge bahawo kito tubik tepak kito mukim, tepak iqamah. Tubik daripado kawase. Pereh. Jadi, tubik daripado kapung. Sebab Tuhe sebut, "Wa idza darabtum fil ardi," dan apobilo kamu sape, kalu duk rumoh kito tok panggil sape lagi, duk dale kapung kito tok panggil sape lagi. Neh, takdok tubik gi mano, ore panggil takdok sape lagi. Nok sape, sape, nok tubik kawase kito. Baru panggil sape. Lah ni nok panggil sape ke mano duk dale rumoh. Duk kawase kapung kito. Ore panggil hadar, hok tu takdok sape lagi. Duk kapung. Neh. Sebab tu ore hok gi Mekoh, kito turung di Madinoh, kito nok duk. Nah, hok musim haji sakni tu duk 8 hari. Apobilo kito sapa Madinoh doh sakni tu, tok buleh lah kito nok semaye qasar jamak. Kalu nok maye jugo, keno maye di matar. Belum ado sapa di Madinoh, tepak hotel kito duk, ado kito nok mukim situ. Yo buleh kito jamak sakni tu kalu kito nok duk. Neh, 3 hari. 4 hari tak apo, tapi jange cukup waktu. 20 waktu lah. Insya-Allah Taala tu. Neh. Tapi tok kiro hari masuk, hari tubik. Hari masuk, hari mulo-mulo masuk tu tok kiro lagi, maknonyo kito masuk pak ni 3 hari. Kito duk situ 3 hari. 3 hari lebih 4 hari tak apo, tapi jange cukup lah. Jange cukup. Jange cukup 4 hari. Kalu cukup 4 hari, kito niat nok duk 4 hari, mako pado ketiko tu kito kiro kato kito mukim, ore panggil kito bermukim. Bilo kito bermukim situ, mako tok buleh lagi kito nok semaye qasar, tok leh. Makno kato suk sape kito, suk tengoh jale tu, sapuk masuk sapa situ tok leh lah. Tu dale mazhab Syafi'i, ado mazhab lain tu buleh lah. Hok buleh nyo hari tu. Neh. Ha, tu. Jadi, kalu kito kiro gak, kito nok gi haji, nok duduk 3 hari, mako buleh jamak qasar, jamak qasar, jamak qasar 3 hari. Pado mato umoh kito dak kiro umoh, kiro tu kito musafir. Kito ado, kito beli umoh tu, tapi kito gi duk situ nok duk 3 hari yo. Deh, mako buleh kito semaye saat itu, semaye jamak qasar. Ore panggil mukim mustarih. Maknonyo yo gi duk situ, dio duk 3 hari tu mukim doh lah kiro, tapi Tuhe wi lagi. Wi gapo? Mustarih, buleh istirahah. พักผ่อน. Deh, insya-Allah toh maye ruo-ruo ado apo. Lah tu. Kalu ore di Madinoh contohnyo, sapa di Madinoh, mako tok buleh lah nok semaye qasar ni. Banyok demo duk semaye ni. Kade-kade gi semaye jamak masjid Madinoh. Tapi kalu kito gi umroh, gi umroh tok apo, kerano umroh saat ni dio 3 hari kito duk. Gi sapa pak, tok de nok maye, gi maye lah sejik Madinoh, demo maye belako doh lah. Tapi kito gi masuk semaye sejik Madinoh, maye jamak. Mugo sapa contohnyo lah kito tok semaye. Ha, sapa buleh masuk tu Zohor. Bilo masuk tu Zohor, kito pun gi sejik Madinoh, sejik Nabi. Semaye. Nah, atau sapa Asar, tok de nok maye Zohor saat ni. Gi semaye buleh, mugo kito duk Madinoh 3 hari yo. Lebih dari 3 hari, 4 hari, mako pado ketiko tu tok buleh lah. Mugo gak 4 hari. Deh, jadi sebab gi duk musim haji tu yo gi duk 8 hari. 8 hari tok buleh. 40 waktu semuo. Deh. Pah nok kiro bilo? Nok kiro tu kito tubik kapung. Kalu di kapung atau di bandar tu ado pagar dinding contohnyo, mako mulo musafir tu bilo tubik lepah kawase dinding, kawase yo. Kalu kito gak po Kedah ni ado pitu gerbe ke deh. Ha, ado pitu gerbe kade-kade doh, makno kawase tubik doh kawase ni lah tu. Ha. Atau kito gak sini gak batah keto pi lek sano nu, kiro tepak kawase lain tu dok. Ha, luar pado Kapung Caru lah. Nah. Ha, luar lah kawase dio, ke masuk kawase lain, masuk kapung lain. Masjid besar sini tu jadi keno masjid besar ni, kito duk tengok yo ni. Nah, yo kapung lain doh. Nah, tapi dekak. Yo tubik doh kawase yo, kawase kapung kito yo. Suka anak kapung sini. Mugo bandar lah Kedah ke. Nah, masuk mano dio? Tak ado napok masuk doh, tak ado masuk. Nah. Sebab tu yo ado sebut kalu dale bandar contohnyo ado binae bereke, tak ado syarat keno ado. Nah, tak ado syarat keno lepah kawase tu dok, supo kito bereke kawase panje. Oh, koda berderek gi sapa kereto api nu. Kereto api nu napok suku sikit yo. Lepah sebeloh nu. Deh, hok ni gak keno lepah sungai nu. Prong lepah pong, pong. Deh. Ha, tu napok lepah. Yo tu tak syarat ni. Tak syarat. Tapi keno tubik doh kawase kito. Bilo tubik kawase kito, mako dikirokan kato kito tu musafir. Situlah. Kalu dale negeri, dale bandar saat ni tak ado pagar, tak ado dinding, tak ado gapo, tak ado kampung contohnyo. Nah. Kalu tak ado hok ni tu, yo kato, mako mulo musafir saat ni tu denge kito tubik kawase bangune. Nah. Tubik kawase bangune ni. Ha. Jadi, nok molek kok kito nok tubik lepah luar sikit lah, gitu yo deh. Baru sedak. Kito tubik pung nga keto kok tubik semaye keluar nu tu neno nu. Deh, mugo tak tahu kato di mano. Kawase gapo tu tak cerak. Nah. Dan yo habih sape sakni nyo, habih sape sakni. Nah. Yo kato sini apobilo ore musape sakni tu keluar tepak hok keno tubik sakni. Kemudie kelik semula. Kerano dah hajak. Atau dio niak nok kelik, mako tak leh doh. Nah. Ha, tu, tak leh lah. Kalu dio niak nok kelik mulo tu, tak leh nok maye lah. Nok maye kasa jamok tak leh, mugo gok seoloh tak sapa lah. Sape tak sapa lah. Tak jadi sape, sape ni 82 atau 96. Jadi, sape sakni tu sape hok yang haruh qasar sakni tu, nah, habih suk apobilo dio kembali kepado tepak kapung yo lah. Dan tepak hok yo keno tubik kok kek yo sakni, kek kapung yo sakni tu. Deh. Maknonyo kelik tak leh. Pado setengoh demo tu kalu kito contoh, kito kelik. Kito kelik sakni tu, tak dok habih lagi waktu. Tak dok masuk waktu kito jamok siak hok jadi, jijok keto start sapa rumoh. Tak dok masuk asar lagi. Kito semaye jamok siak doh. Buleh tak? Jawabnyo buleh. Tak dok apo. Kerano gapo? Kerano masalah ni yo panggil yo rukhsah, yo wi tekoh kito besape ke. Wi tekoh kito besape, tapi makruh gitu. Nah, molek kok kito kelik mari kok. Tak soh wak lah, maye qasar jadilah kelik rumoh kok. Ore be gapo, ore maye semula, tak soh maye jamok lah. Nah, kerano gapo kito tahu cerak doh kato de kapung kito. Tapi nok oyak tak kalu kito ni tu semaye siak-siak, kelik rumoh nok maye tak nok maye doh, mugo kito maye doh. Kerano yo harus supo kok piye kito gi ke. Kito nok gi tepak kito nok bermukim, contohnyo kito nok gi bakok rumoh, kito nok gi duk seminggu ke. Mako tepak kito duk sakni tu tak leh kito nok qasar jamok doh, tapi kito gi di tengoh jale ni tu. Kok tengoh jale ni kito semaye jamok siak doh, gi sapa doh, gi waktu tepak kito nok duk tu. Tak dok masalah apo. Mugo kito semaye doh. Tuhe sebut, "Wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas salah." Semaye. Semaye siak doh. Ha. Nah, sebab tu dio kato habih tak kiro musape doh lah apobilo niak ore musape tu kato nok duk 4 hari sempurno. Kalu tak sempurno tak apo. 4 hari tak apo. 20 waktu lah ore panggil. Dan kalu niak nok duk 20 waktu, mako pado ketiko tu, nah, tak leh lah nok semaye jamok qasar ni tu. Atau dio niak nok mukim situ pun seperti tu jugo. Nah. Kerano gapo? Ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawo kure daripado 4 hari tu tak habih lagi besape. Ado hadis riwayat pado Ala Ibnul Hadrami. Hadis riwayat lima rawal Ala Ibnul Hadrami radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi tu, "Yuqimul muhajiru ba'da qada'i nusukihi thalathan." Nah, Bermukimlah ore hok hijroh ni tu selepah daripado tunai ibadat-ibadat dio sakni tu tigo. Sebab gapo ni, kato ore muhajirin sakni tu, ore Mekoh diri doh, ore muhajirin, ore ansar, ore Madinoh. Ore muhajirin hare. Nah. Mereko sakni tu tak buleh. Kalu mereko mukim di Mekoh sakni tu lebih dari 3 hari, mako tak buleh lah gogok tepak dio. Sebab tu dio kato, rukhsah sakni tu buleh lah maso 3 hari, buke 4 hari. Dan ado hadis Sayyidina Umar radhiyallahu anhu lare. Nah, ore lare iqamah fil Hijaz. Lare duk di Mekoh sakni, lare tetak duk Mekoh lebih dari 3 hari sakni tu. Tapi dio wi kepado ore menego duk 3 hari. Nah. Ha, tu. Supo tu jugo kalulah ore sakni tu niat mukim di situ, mako habih supo tu lah jugo. Kalu niat mukim, niat tetak, apo nok bereti, nok duk sini lah. Mako pado ketiko tak leh lah muko mukim. Nah, tapi kalu tak hapa 3 hari tak apolah. Dan tidak dikirokan 2 hari masuk dan hari keluar. Maknonyo buleh 5 hari. Hari kito gi tak kiro lah. Sehari ni, hari mulo-mulo, hari Sapa. Tak kiro hari ni, kiro esok. So, duo, tigo. Hari tubik, hari kepak. Tak kiro gak hari tubik tu. Makno 3 hari hok duk situ, tetak situ. Buke hari masuk dok, hari masuk, hari Sapa. Mulai esok. Deh. Ha, kiro-kiro hari buleh nyo hari ko. Mugo gak hari Sapa ni tak kiro, 3 hari tetak situ. Ha, itulah. Nah, lebih kurengnyo. Qasar ni. Des. Qasar tu apabilo sapa sakni tu bejale ni 3 hari. Ore panggil tigo marhalah. Tigo marhalah. Nok buleh kito sapa ni keno duo marhalah. Nah, nok buleh kito sapa duo marhalah panggil. Jadi, kalaulah kito sapa tu tigo marhalah, mako pado ketiko tu qasar lebih afdal daripado kito tamam. Kito semaye qasar lebih baik daripado kito semaye cukup. Nah, kerano gapo? Kerano ado hadis riwayat Imran bin Husain radhiyallahu anhu qala, ya, tahajjajtu ma'a Rasulillah, aku buat haji bersamo Nabi. Fakana yusalli rak'ataini rak'atain. Mako adolah Nabi tu semaye duo rakaat, duo rakaat. Nabi semaye duo-duo. Maknonyo qasar. Wa safartu ma'a Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Dan aku sapa bersamo Abu Bakar, fakana yusalli rak'atain hatta dhahaba. Mako dio semaye duo rakaat hinggo dio gi. Nah. Wa safartu ma'a Umar radhiyallahu anhu. Aku sapa bersamo Umar, fa shalla rak'atain hatta dhahaba. Mako dio semaye duo rakaat sokmo hinggo mati. Nah. Wa safartu ma'a Uthman radhiyallahu anhu. Aku sapa serto Uthman, fa shalla rak'atain 6 sinin. Mako dio semaye duo rakaat 6 tahun. 6 tahun tu buke semaye. Makno koh dio sapa dale maso 6 tahun dio semaye lah tu. Thumma atamma bi Mina. Kemudie dio semaye cukuk di Mino. Koh yo gi Mino tu semaye tamam. Mako ketiko dio semaye tamam saat itu ado Abu Zar Al-Ghifari. Abu Zar Al-Ghifari ni kato, kok mano deh, tok turuk sunnoh Nabi ke? Mugo gak Nabi ni semaye duo, qasar. Sayyidina Usman semaye pak. Deh, tapi tekoh Sayyidina Usman jadi tok ime gak, yo turuk belake lah. Pah ore tanyo yo. Keno tadi duk oyak atau duk tanyo keno sebab gapo buleh Sayyidina Usman ni tu semaye duo. Lah ni semaye sekali pulok. Sayyidina Abu Zar Ghifari kato, "Al-khilafu syarr." Deh. Al-khilafu syarrun. Selisih saat ni tu bendo tok oleh. Sebab tu yo pun turuk gak lah. Nah, timbul perbalahe, perselisihe saat ni tu tok oleh, syarr, bendo tok oleh. Ha, deh. Sebab tu bilo kito bersafar jauh hak ni tu sunat, afdal kito qasar. Nah. Tapi keno ingatlah kato qasar ni ore panggil rukhsah. Apo maksud rukhsah? Peluwe hak Tuhe wi. Yo ado istilah panggil azimah, azimah tu wajib. Azimah tu wajib, rukhsah ni peluwe. Bilo rukhsah ni tok wajib lah mano. Sebab tu kalu sore sempurno semaye dio, dio tinggal qasar roh buleh, tak ado apo. Dah buleh ni nok oyak hukum. Buleh semaye hak ni qasar. Hok so lagi semaye cukuk. Lah no, contohnyo deh. Kito semaye, demo duk semaye doh Isyo ke. Kito nok jamok musafir, kito semaye kali Isyo ngak tok ime pak. Tagi kito semaye qasar duo buleh. Pehe deh? Ado sekali kito di Indonesia. Pah tunggu Depok, naik kapa, pah Zohor. Kito semaye, kito turuk ore duk semaye di musalla, tepak duk nati dale airport nu lah. Pah ore tu yo supo fok duk kijo le tu, semaye cukuk, fok kito turuk lah. Tapi kito bangun semaye asar jamok takdim ke, mako kito tamboh duo. Pah tu ado ore Isle mari kok mano, Kanada namo tu lah. Dio semaye tamam lah. Pah kito tanyo yo, keno mu semaye cukuk apo tok semaye qasar? Yo kato tadi kito semaye tamam doh. Jadi semaye pak doh, aku semaye pak yo tu. Deh. Ha, mungkin yo tok tahu atau buleh. Yo ingat tadi, semaye kali ngan tok ime tadi, semaye pak. Pah tu yo pun nok semaye pak. Tok tanyo dio. Tok ni. Tok tanyo wak kecek sajo, sajo nok kecek itu. Pah yo kato tadi, semaye pak doh, habih yo semaye pak ni. Sebenarnyo, ikut hukum fiqah ni buleh. Tadi kito semaye pak, pah tu kito nok bangun semaye duo. Dan kito nok qasar hari ni. Hari ni ke? Pah tu hari lain kito nok sempurno, kito nok semaye pak buleh. Hari ni qasar tu banyok hari ke? Hari ni qasar, esok semaye sempurno buleh. Deh, sebab apo? Ado hadis riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat. Siti Aisyah kato, "Kharajtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku terubik bersamo Rasulullah pado fi umrati Ramadan. Pado umrah bule Ramadan. Fa aftara, mako Nabi saat ni tu buko, wa sumtu. Tekoh Nabi buko, aku poso, Siti Aisyah kato. Wa qasara, Nabi qasar, wa atmamtu. Puak kato Nabi qasar, aku semaye cukuk. Ha, yo ado Siti, yo nok, deh. Yo, ore panggil. Nah, Nabi buat tokse supo ngan Nabi, deh. Ha, Nabi poso, ore musafir buleh buko ke deh. Nabi buko, yo poso. Puak kato Nabi qasar, dio semaye cukuk. Falamma insarafna qala li. Mako tatkalo kito kembali, Kito kelik lah, qala li, Nabi kato, "Ya Aisyah, Aisyah. Madza sana'ti fi safarik?" Mu wak lano tekoh sape tadi? Tekoh sape tu wak lano? Maknonyo semaye ke apo wak lano? Faqultu, mako aku kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aftarta, engkau buko, wa sumtu, aku poso. Nah. Wa qasarta wa atmamtu." Apo kato, engkau hari tu semaye qasar, aku semaye cukup. Faqala, Nabi kato lah, "Ahsanti ya Aisyah." Molek hari tu kok. Tu ahsanti ya Aisyah. Molek eh? Molek lah tu. Mugo kok Nabi ni ore panggil dio kasih sangat Siti Aisyah ni. Saye sangat. Nabi ni saye sangat Siti Aisyah. Dan sehinggo ore tanyo Nabi ke, satu kali ore tanyo depe ore rama gitu. Nabi ni saye sangat, saye bersungguh Siti Aisyah, kasih pado Siti Aisyah. Nah, ore tanyo depe, ore Isle lain rama-rama duk depe tu. Ore tanyo Nabi, "Ayyun nas ahabbu ilaika ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, engkau kasih sapo hok nombor satu sekalinyo? Qala, Nabi kato, "Aisyah." Depe rama, Aisyah. Nah. Pah sahabat tu, summa. Nah, wa minar rijal? Mugo jawab tino tadi ke? Perempue. Ayyun nas ahabbu ilaik? Sapo hok kasih sekalinyo? Engkau kasih sekali. Qala, Nabi kato, Aisyah. Ore tanyo pulo, "Wa minar rijal?" Ore jate sapo? Abuha. Nabi kato, "Abuha, pok dio." Nah, pok dio. Nah, hok Nabi kasih sekali. Ha, nok oyak tu Nabi ni kasih sangat Siti Aisyah ke. Siti Aisyah pun yo gura gitulah. Kito gura dok, mugo kok keno gi sape kok. Piye Nabi semaye qasar, dio semaye cukup. Piye Nabi semaye cukup, dio semaye qasar. Piye Nabi buko, yo poso. Piye Nabi poso, yo buko. Duk main. Boleh. Tu. Romantis ke panggil dio, maknonyo. Mesronyo ke, mesronyo Siti Aisyah denge Nabi. Nabi pun kato kelik sapa ni. Nah. Maza sana'ti ya Aisyah fi safarik? Lahano, buat lahano kau sape tu? Bahaso kito ke. Buat lahano, semaye-semaye buat lahano kau sape tu? Yo buat. Nah. Aftarti sumtu, wa sumtu. Tekoh akau buko, aku poso. Wa qasarta wa atmamtu. Tekoh akau semaye qasar, aku semaye cukup. Faqala, Nabi kato, "Ahsanti ya Aisyah." Molek lah tu, tak kato lah. Allah. Nah. Sebab tu, nok oyak kato, bilo berlaku pado Nabi, jadi hukum ke dah. Napok kelolo, napok gitu ke, tapi hukum. Mugo ke Nabi ke. Nah, jadi hukum pulo, jadi rukhsah. Jadi cerito ha Siti Aisyah ni, Nabi jawab, molek, molek makno tak harus lah, jadi hukum. Nah, jadi hukum. Sebab tu Nabi, Siti Aisyah radhiyallahu anha ado sebut hadis lain pulo. Baihaqi, riwayat Baihaqi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarihi, pado safar, yutimmu wa yaqsur. Nabi semaye cukup, semaye qasar, wa yasumu wa yuftir. Tekoh Nabi poso pun ado, Nabi buko pun ado. Poso ni yo buleh bilo kito besape ke. Tuhe sebut, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin." Ya ayyuhalladzina amanu Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Difarduke poso serupo denge difardu ore dulu. Ayyaman la'allakum tattaqun. Supayo kamu bertakwa. Ayyam ma'dudat, faman kana minkum maridan, sapo ado di antaro kamu saat itu sakit, au ala safarin, atau di atah sape, fa iddatun min ayyamin ukhar. Mako buleh buko. Bilo buko, fa iddatun min ayyamin ukhar. Tapi keno qada hari lain pulo lah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ore tuo atau ore sakit hok tidok harak nok sembuh, atau ore tuo hok tok leh nok poso doh, tok rok nok poso, fidyatun ta'amu miskin. Neh, keno bayar fidyah sehari-sehari tu. Faman tatawwa'a khairan, sapo poso, nah, fahuwa khairul lah. Mako molek lah, sapo mayo poso sunat gapo semuo ke, mako molek. Wa an tasumu, dan bahawo kamu poso dale sape saat ni tu. Sapo tatawwu', maknonyo sapo hok poso dale sape gapo ko, mako buleh baik. Wa an tasumu, dan bahawo kamu poso, khairul lakum, lebih baik bagi kamu, in kuntum ta'lamun, jiko kamu tu tahu. Ha, ni sapo ado soale cade lagi nok tanyo? Fidyah ni, bilo pado poso habih ke, cukup buleh? Fidyah ni keno bayar nak hari. Nak hari bayar hari-hari. Ha, buleh. Lepah doh tu buleh. Harus. Bui yo bui, hari ni kito poso, sehari ni ke? Kito wi. Dak. Yo keno wi lepah doh tu. Wi lepah doh tu. Ado bab fidyah nanti nok mari minggu depe. Minggu teri depe ni, kerano banyok lagi ha qada poso gapo semuo ke. Ado tanyo lagi lah. Kito tok soh ngaji ha poso lagi, ngaji ha qada dulu. Lepah-lepah nu reti nu banyok, nanti last minute bagi dekat-dekat nok habih doh seminggu, baru nok qada puak dio. Bergaduh tok tahu lah. Khabar-khabar lucu sehari takdok cukup. Doh agak-agak kato deh, pasal apo pia suruh takdok. Nah. Ha. Mano? Gimano? Ha. Hok takdok izin tok laki. Tu dio katoke nasyizah. Nasyizah nusyuz. Nusyuz ni ore derhako suami, tok leh. Keno royak dio lu. Neh. Sakit tu mano? Sakit. Qasar tok leh sakit. Keno jamak yo. Jamak buleh. Ha. Sakit, tok rok, susoh. Mako buleh jamak. Semaye jamak. Jamak lil marad, kerano sakit. Rukhsah Tuhe wi, tok apo. Go sakit. Dan ado hadis riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, "Safarna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kito bersape bersamo Rasulullah. "Faminnal mutimmu," mako di antaro kito ni ore hok semaye cukup, "wa minnal muqassiru," ado jugo ore semaye qasar, "wa minnas shaimu," di antaro kito ore poso, "wa minnal muftiru," ado ore buko. "Falam ya'ib al mutimmu alal muqassiri." Dan ore hok semaye cukup takdok kato apo ko ore hok semaye qasar. Tengok deh. "Walal muqassir alal mutim," dan tidok jugo ore hok qasar di atah ore hok sempurno. "Walas shaim alal muftir," dan tidok jugo ore hok poso kato ore hok buko, takdok. "Walal muftir alas shaim," dan tidok jugo ore hok buko kato ore poso. Ni tengok ni akhlak sahabat ke. Dek buleh belako, buleh belako, takdok apo hal. Hok jadi masalah ni. Sebab tu kito setengoh-setengoh tu duk tengok demo setengoh-setengoh tu buke daripado caro salaf. Buat setengoh-setengoh tu duk kato dah. Apo, kace duk cari kok. Apo kito ke? Bendo-bendo kecik-kecik. Saidina lah bendo, usalli lah. Bendo-bendo gitu, bendo kecik bendo. Tok patuk deh. Jadi, kito tengok sahabat ni, tak apo sahabat, ado saloh apo? Hok ni semaye cukup, duk make buak-buak tu. Nah, sesugak ai, apo demo ai, duk buak-buak make ni. Ni dok, yo nok buko, yo tu tak ado apo, buko ni qadahullah lah. Nah, tak apo, gi sekali, ado saloh. Allah, sahabat sungguh. Sahabat ni yo ngaji nge Nabi, yo duk kali nge Nabi, yo reti tu Nabi nok gapo. Habih hati besa. Hati besa. Tak ado jadi masalah. Ha. Ha, syarat-syarat qasar. Nok tanyo gapo tu ni? Ado gapo lagi? Tengok reti ni ado dok? Bek darwik ni. Deh, 14. Noh cik. Deh. Ado gapo lagi? Bismillah. Ado doh? Ha. Tak hapa 40 kilo. Tak leh. Tak dok ore kato buleh. Ado. Neh. Ado. Yo fok kito yo bek ni, ore panggil yo panas sendiri, motai sendiri. Duk gamok sendiri panggil. Hok ni masalah ni. Ulamo tak dok, mazhab mano tak dok. Lepah tu gamok sendiri, tanyo piyo kato. Piyo kato? Tak dok. Lepah tu tak dok piyo? Demo ni. Hok demo. Mugo dale mazhab tengok, pak mazhab hok ni tu. Hok ni 82. Hok ni 86. Hok ni 96. Lepah tu, hok 40 piyo? Cari tak dok piyo kato. Demo. Demo diri hok tu. Pah demo gapo? Nafsu demo. Nafsu. Ha, yo. Nah. Ha. Nah. Ha, ni ado demo tanyo dale ni. Dale Facebook ni ado demo tanyo kato jimok isteri buleh poso. Tok laki keno baya ko bini keno baya katik? Dok, yo tok laki sore yo. Hok keno baya tu tok laki sore. Bini dok. Neh. Ha, mugo tok laki ke. Kalu tok laki tok kacau dok jadi. Neh, bini lah tu. Berarti lah tu yo. Yo wajib di atas suami. Keno baya kafarah. Pah kafarah jimok tengoh hari ni, bule Ramadan, keno baya 60 ore. Sittina miskina, buke sore wi 10. Keno cari 60 ore miskin keno wi. Secupok-cupok sore tu. Yo, hok sungguhnyo, yo keno merdekoke hambo. Atau poso 2 bule berturut-turut. Pah kalu tok rok semuo tu bayanyo, kiro 2 bule gati lah, gati denge secupok sehari tu berah. Berah tu keno baya 60, 60 tu 60 ore. Buke tu sore wi 10 cari 6 ore dok lah. Keno 60 ore. Ha? Baya kafarah. Gi cari tok fakir pondok. Wih, ado apo? 60 ore ado tok fakir. Tino yate ado belako ke. Tok fakir miskin. Kerano yo tak cukup make, mok pok yo wi pun, wi itu-itu yo. Tak cukup yo, duit tak cukup, ore miskin. Dah. Lah tu. Dah. Ha. Atau ado gapo lagi? Dah lah. Ha, tak ado, kito baco doa. Itulah dah. Itu syarat-syarat qasar. Tengok 2 minggu lagi tu kito kecek hok qada poso. Nok baco qada semuo ni. Dah mugo gak banyok demo tak ado qada lagi ke. Kafarah banyok lah ni, yo lah ni. Lah ni, nah. Ni ado dio tanyo semaye sunat. Ha, niat sunat poso. Poso sunat niat lah no. Ha, oh ya, aku nok poso esok hari sunat kerano Allah, niat lah tu ya. Niat lah no. Ha. Lah ni yo banyok demo tahu. Ado hok 5 tahun duk tanyo kito. Takdok qada lagi. Hok 5 tahun doh, pah keno baya berah banyok mano. Pah royak tu kito ni sesok apo, nok wak lah mano. Ha, sesok lah royak kito. Neh, hok tu yo panggil demo keno usaho tu wajib ke keno baya. Pah qada dulu, ado setengoh tu qada takdok baya. Apo ni nok baya sajo, tok seh qada. Ha, tok siap. Tok seh qada poso, nok baya sajo, buleh ke dok? Mace-mace, banyok tok tahu ke. Ha, sebab tu kito kecek semula.